Haine abeegi b'eishomero eri abu tugaaniireho nabo, baingi omuribo baine okutiina ngu babaasa kwija kukora kubi omu by'emishomo yaabo ngu ahabw'okuba obwire obwingi nibabumara omu kuhonera amaizi agu barikutaha omu mwanya gurikwingana kilomitazi 7. Itwe nk'eishomero eri twena twine ekizibu ky'amaizi ahabw'okuba n'obwire obukuba buri obw'enjura amaizi agu turikuba twineho nibagatuhira omu mitazi nk'ishatu. Nitumara obwire bwingi tutaire layini nk'abeegi, nikikutwara obwire bwingi kuza kusaavinga okukoresa akadabada. Obwire obu twakubaire nituconcentratinga kuza omu class kushoma nitubutwara, okay, nitubusiisira omu kuza kutaha amaizi Rushenyi, kandi obwire obwingi nooshanga na PrEP obumwe twagisiisira aho ahabw'okugira ngu nitutambura orugyendo ruhango kuza kutaha amaizi. Bwanyima y'okuhurira embeera egi aha ishomero eri, ab'ekitongore kya Agency for Cooperation and Research in Development, ACORD, bakwataniise na gavumenti ya Japan batandikire kwombeka tanka y'amaizi erikuzamu litres 30,000 okumaraho oburemeezi obu. Niza kuba nizombeka toilets 10, 5 z'aboojo na 5 z'abaishiki ez'omurembe hamwe na tanka ya lita capacity 30,000. Project egi eshemereire kuba netandika hati obu kandi ehendere omu kwezi okw'ikumi na kumwe kw'omwaka ogu. Ba contractors abakwasiibwe omurimo ogu bashabirwe okutandikiraho. Bakwasibwa omurimo ogu. Ebintu mutabitamu muzaanazaana. Bills of quantities ezi mwaheebwa oku mushemererwa nimukora tanka egi y'amaizi, mureebe ngu mwagikora kurungi, ratio ya cement yaaba nungi, kireebeke ngu omurimo, wahika aha murimo nooreeba hariho value for money. Ahabw'okuba sente ezi zoona ezikuka omuri miliyoni 200 n'omushobyo, n'enshobi okushanga ngu waija okahika aha ground nooshanga omurimo otakureeba sente ahi zaakora. Omugandi, abarikurwanirira eby'obuhangwa hamwe n'abeebembezi omuri Kigezi batongoize ehururu y'okurinda enyanja ya Bunyonyi. Enyanja egi n'eya kabiri omu buraingwa omu kyanga kya Africa kandi etwire neeteganisibwa emirimo mibi omu mataka agagiherereire. We believe that sustainability matters after Self-Help Africa, what will happen? And we have to be sure that the smallholder farmers, they are linked, they have access. We have agreed with the stakeholders, both public and private, that we are going to utilize a multi-stakeholder platform approach. And here we mean that regularly all stakeholders with the responsibilities and roles in the conservation in this region will be meeting. Ekitongore ekya Self Help Africa kikwataniise n'abari omu burambuzi hamwe n'ab'ebyokwerinda nibo bari omu ntebeekanisa z'okuhikiiriza entebeekanisa egi. This one goes to the hotel owners. It also goes to the investors who are coming in, like Bunyonyi, to do investments. When it comes to waste management, as hotel owners, think about the generations of communities around Lake Bunyonyi. Seen a lot of deforestation taking place, and what is happening? The area is being replaced with exotic tree species, eucalyptus. Go to the wetlands that we have, there's a lot of eucalyptus there. There's a lot of wetland encroachment. People have started constructing in wetlands. Enyanja ya Bunyonyi neetahiza munonga ekyanga kya Kigezi ahabw'obuzinga 29 oburi aha nyanja egi. Gashakwa Ruth Nuwamanya na Job Namanya Apule.